heb oed i ddim pellach, croeso non a sut wyt ti? Dwi'n iawn, diolch. Diolch am ofyn. Mae'n lyflu i wneud rhywbeth braf fel un ar nos Wener am change. Cwmni gwahanol, gwynebau gwahanol. Lyflu, diolch. Gwynebau hyfryd pobl ar ardaloedd. Efallai bod cwpl o pobl ar ardaloedd chydig bach wahanol, ond mae'r general demographic o pawb sydd yma yn criw Caerffili. Caerffili, lyflu. Ti wedi bod i Caerffili? Dwi wedi canu cwpl o weithiau yn Castell Caerffili. O, hyfryd. Dyna oedd y cwestiwn nesaf oedd ti wedi bod yn Castell. O, do. Dwi'n wan. Weithiau, tic, do, hyfryd hefyd. Beautiful. Ydy, mae'n neis iawn. So, i'r rhai sydd ddim yn gwybod biography ti, dwi'n meddwl dyna pawb yn bod, dyna pam wedi dod yma heno, ond ti'n gallu rhoi synopsis bach iddyn nhw, so ble wyt ti'n dod, ble wyt ti rwan, pwy yw Eden? Reit, lle dwi'n dechrau? Wel, yn wreiddiol, dwi'n dod o Rhydlan, ger y Rhyl, o'r un ardal y tŷ, Beth. O ble ydych chi? O Dimbych. O Dimbych, so allan ni'r un ysgol yn do, so o Glwyd. A wedyn ar ôl gadael yr ysgol, o'n i digon lwcus i cael, wel dwi'n perthyn i Caryl Parry Jones i hefyd o'r un ardal, ges i job fatha back-in vocalist i Caryl. Nath rhywun ar y cyfres o'n i'n gweithio arno fo, rhaglen Caryl, dropio allan, rhyw band, dropio allan, a nath i ddeud, bys y ti'n licio llenwi fewn efo ffrindiau ti sy'n canu, cos oedd hi'n gwybod bod fi'n canu hefo dwy merch arall. Nes i ddeud, ond does gennym ni ddim can, a does gennym ni ddim enw. A nath i ddeud, paid y poeni, meddylia di am enw, a na i sgwennu can i chi, nath hi sgwennu paid y bod ofn, nath Emma feddwl am yr enw Eden, a wedyn, oedden ni'n meddwl na just llenwi fewn ar y rhaglen yma, un sort of one-hit wonder oedden ni, a wedyn, cut to, dwi'n meddwl bod ni'n 25 blwyddyn yma, Eden, yn dal i canu paid bod ofn. Ond in the meantime, be arall dwi wedi wneud? Dwi wedi prodi efo Iwan. Dwi rwan yn byw yn y Gorllewin, just wrth ymyl Aberteifi. Dwi yn y garafan heno, dwi ddim ar yngwyliau, dwi yn y carafan, dyna ti ni, fan hyn, ond fel dwi wedi bod yn esbonio i Beth, weithiau dwi'n dod i fan hyn i weithio, gan bod pawb wedi bod yn stuck blwyddyn yma. Dwi'n neud lot o sgwennu, dwi'n sgwennu sgript, a'r podcast a popeth, so dwi'n fed up ar gweithio yn y tŷ erbyn hyn, so dyn ni wedi gosod y carafan reit allan i'r tŷ. So yn ystod y dydd, mae'r carafan yn rola lle dwi'n sgriptio a gweithio, a wedyn yn y nos, mae'n troi mewn i pub. Dim pob nos, ond a lot. So dyn ni'n byw yn y Gorllewin rwan, mae 3 o blant gen i, mae un, o'n i jyst yn deud, mae un bron iawn yn 20, Will, mae Jacob bron iawn yn 17, a mae Kitty'n 12. Be arall? So dwi fan hyn, dwi byw fan hyn, dwi'n sgwennu sgriptiau, dwi'n canu pan dwi'n cael y cyfle, dim bod fi wedi cael y cyfle yn y blwyddyn a hanner diwetha lot. A dwi'n byw fan hyn, mae gen i 3 ci, mae gen i 2 cath. A gŵr. That's all I think there is. Mae yna thema o 3. Mae gen i 3 plentyn, 3 ci, 3 cath. A dwi'n un o 3. Dwi'n un o 3. Mae gen i thing am y rhif 3. Definite thing am y rhif 3. Subconscious? Mae oedd o'n subconscious. Nes iddo fi ddechrau, dwi'n sgwennu llyfr ar hyn o bryd. Ac nes i ddechrau rhestru fel nes i rwan. Dwi'n neud pethau in 3s lot yn dydw. Dwi'n meddwl bod o'n teimlo, mae jyst yn teimlo mor naturiol. Well, obviously, because oedd gen i brawd y chwaer, so I was just brawd y chwaer, un bochor. A wedyn, sydd ar ôl ysgol, really, a coleg, o'n i yn Eden, so dyna fi, 3. So I think it's just, lle mae, os oes dim 3, something's wrong. Dyna motto bywyd, da i cael. 3. Ti'n bwyta? Mae gen i ti reserve. Yn union. Yn union. So, mae 2 ohonych chi wastad, dwi wastad yn meddwl, o leia mae 2 ohonych chi wastad yn ffrindiau, a wedyn mae un wastad sort of, os wyt ti'n cael ffrai efo un, mae yna un arall ar yr ochr yna sydd yn mynd i fod yn okay efo chi, so mae yna reserve, basically. Pwy yw'r
gobeithio fel, pwy reserve cath yn teulu ti? Os na un o'r cathod sy'n fel, ddim yn hoffi hynna gystal. Ond os mae'r lleill yn mynd off, oes, mae un cath dwi ddim yn hoffi cystal, achos mae hi just yn nag. Mae'n nag. Dim byd digon da i'r gath yna. Mae un yn really lovely ac yn ddiolchgar. Mae'r llall digon cydlu a fluffy. A mae'r un yma just yn flin. Just yn flin ac aniolchgar. So, ond mae'n digon da os mae'r lleill fel arall. Mae'n oreit. Mae'n oreit. Mae'n oreit. Mae'n lovely. Yeah, trees. Diolch yn fawr, synopsis gwych. Dwi'n teimlo bod fi'n nabod ti lot well rhan. Ti'n nabod digon hwn o fi rwan, dwi'n meddwl. Ti'n na i fi, really. Dwi'n eitha syml. Dwi'n cwestiwn mynd i ofyn, wyt ti'n bwyta peth yma'n tri? Neu dyna step rhy bell? Dwi'n teimlo'n weird. Oedd na gyfnod pan o'n i'n ffilmio rhywbeth am cyfnod rhyw 10 mlynedd yn ôl, rhaglen o'r enw Macaroni, lle dwi'n cymeriad bach eitha lliwgar. Ac oedd rai fi fynd i fyw yn Caerdydd am cyfnod rhyw 2 fis neu rhywbeth, a nes i ofyn i'n hyfnither ddod i aros efo fi, achos weirdly, dyna o'n i mewn cyfnod eitha anxiety thingy ar y pryd. So, o'n i angen rhywun hefo fi gyda'r nos, really. So, nath i ddod i fyw efo fi. A nathon ni ddechrau'r thing yma, lle oedden ni'n mynd allan i Asda pob nos ar ôl gwaith i prynu'r trio. A'r trio oedd, pa 3 thing dyn ni'n mynd i gael ar y plat yma. So, cig, veg, salad, be bynnag. So, we had be sy'n ar y trio heno. So, Beth, ti yn neu fi sylweddoli bod gen i fi problem. Bod rai fi wneud rhywbeth am hynna. Na, dim o gwbl. Introducio un arall. Own it. Na, fewn yn dweud. Just derbyn, derma, dyna pwy i ti. Dyna dy identity. Yeah. Dwi'n neud peth mewn pare. O pobl sy'n nabod fi'n. So. Dwi'n un o 2 blentyn. So, allu bod hwnna'n... Falle bod o'n thing, ti'n gweld? Ond dim ond un cath. Dim ond un cath. Wel, falle dyle ti gael un arall. Dwi'n meddwl, dwi'n bendant meddwl. Dwi'n angen cath arall. Ie. So, yn ddiweddar, nath Lowry cyflwyno bod ti'n di setio fyny'r podlediad digon, a ti hefyd di ymddangos ar podlediadau eraill hefyd. Dwi'n meddwl nes i clywed am y podlediad, ac nes i dechrau clywed yn pobl yn actually siarad yn podlediadau yn Eisteddfod Llanrwst pan oedd yr sgwrs fy meddwl.org. Ie. Dyna i fi pryd nes i cael y moment o, nath ni just yn y 3 blynedd diwethaf mae podlediadau wedi geiriau mawr wedi dod yn peth mwy. Ydyn. So o ble dath y syniad o'r pod, nath o ddod o'r sgwrs yna neu oedd yn rhywbeth oedd chi'n trafod? Nath o ddod, falle o'r sgwrs yna, dwi'n siŵr, ond falle, dwi'n meddwl achos dwi'n gymaint o fan o podlediadau. Maen nhw wedi helpu fi loads. Dwi'n meddwl na tua 2 flynedd, fel oedd ti'n dweud, 2-3 flynedd falle. O'n i'n teithio lot ar y pryd, yn y dyddiau pan oedden ni'n cael teithio. O'n i'n gweithio lot yn Gaerdydd, so yn hytrach na gwrando ar y radio, o'n i'n teimlo bod hwnna'n really repetitive a blah. O'n i'n licio just gwrando ar pobl yn siarad. A dyna o'n i eisiau gwneud hefo podlediad fi, ydy dwi just yn meddwl bod siarad just mor neis, mae just yn uno pobl, a mae'n neud i pobl, o'n i'n teimlo'n lot llai unig ar ôl gwrando, wel, tra o'n i'n y car, literally tra o'n i yn y car, o'n i ddim yn teimlo'n unig neu, a mae trafeilio hefyd yn rhywbeth sydd yn creu anxiety fi, dwi ddim yn licio trafeilio oddi ar y cartre yma. Felly, o'n i'n teimlo bod gen i ffrindiau yn y car efo fi bron iawn. So o'n i just yn wyndro os o'n i'n gallu creu rhywbeth tebyg yn y Gymraeg, really, cos o'n i'n gwybod ar ôl i fi ddechrau siarad am iechyd meddwl, oedd gymaint o bobl cysylltu efo fi, rhai o'n i'n nabod, ond loads o'n i ddim yn nabod hefyd. Ac o'n i'n meddwl, wel yn amlwg, mae pobl eisiau siarad. So, ac eisiau gwrando. So o'n i just yn meddwl, dwi am trio. I mean, I'm not the best. Dwi ddim yn cyflwynwraig, neu, mae Emma yn expert ar cyflwyno o whatever, a dwi ddim yn brilliant, ond o'n i just eisiau cael sgyrsiau efo pobl, ac i pobl clywed straeon, cos o'n i wedi clywed gymaint o straeon mor ddiddorol, oedd yn
yn gysur i fi, o'n eisiau i pawb arall clywed y straeon, really. Dyna beth yw pod yn dew fel sgwrs. A ti'n cael bach mwy o'r nitty-gritty na bys ti'n gwrando ar raglen radio neu beth. Ti'n fwy naturiol. Mae'n llai ffurfiol, a ti'n ffeindio dy hun yn anghofio fod unrhyw un arall yn gwrando. Hefyd, mewn ffordd, weithiau dwi'n poeni, ydych chi'n gwybod bod ni'n recordio, achos mae'r gwesteion dwi wedi cael arno fo, wedi bod mor briliant a mor agored, dwi weithiau yn meddwl, maen nhw wedi anghofio. A dwi'n anghofio. A dyna ydi beauty podlediadau, dwi'n meddwl, achos mae o just mor gyfforddus, yn dydi? Ti ddim yn teimlo mor gadid, a ti ddim yn teimlo'r pwysau yna bod bynnag ti'n mynd i ddeud yn mynd i orfod dod allan yn berffaith. You know, like a succinct, os dyna'r gair, sort of, hello? Mae'r bar di agor, diolch yn fawr. Diolch, na i talu wedyn. Ti'n newid dod mewn i ffrent y garafan i ddod rownd i'r gefn? Mae jyst i sneacio allan trwy'r gegin. A mae newid dod i Aldi i prynu gwyn. Gwyn. Dyna neud. Dwi'n teimlo, dwi efo just dŵr. Dim byd excited. Ond mae o'n mewn dont i cwpan steddfod, so rhwng ti a fi, dyn ni'n very festival. Dyn ni yn. A dwi wedi mynd am yr festive hefyd. Mi na i cyfadde, dwi wedi gwisgo blows, ond mae gen i pyjama bottoms arno. Just for comfort. And slack. Dwi'n wneud, ond mae hwn yn jumpsuit, so... Right. Dwi'n ffain, dwi'n cyfyd i gyd. Mae gen i slippers. Nice. Ond dyna be o'n i'n ddeud, oedd dwi'n meddwl bod pobl, efo podlediadau, mae mor hamddenol, a does dim really time frame iddo fo chwaith, does dim, mae hwn yn para hanner awr, mae hwn yn para awr, dwi jyst yn gadael iddyn nhw siarad, a mae pob podlediad yn, rhai dwi'n gwrando arnyn nhw anyway, maen nhw'n dim stages gwahanol, ond ti'n meddwl, maen nhw'n amseru'n wahanol, dydyn. A ti'n gallu gadael nhw, os maen nhw'n hir, just press pause, cerwch i wneud be bynnag, and get back to it fori. Dwi'n gwrando arnyn nhw fel dwi'n cerdded bob dydd. Ac os dwi ddim yn digwydd gorffen o, I just pause fo a dechrau fo eto fori. It's very... Mae fatha llyfr yn dydi bron iawn. Ti'n gallu pigo nhw fyny a rhoi nhw lawr. Nes i dechrau cael mewn i nhw, cos yn teithio Caerdydd fyny yn swydd fyny, reit yn top Caerffili. Mae'n gallu bod yn siwrne 50 munud, a mae lot o podlediadau. 50 munud. A nes i just dechrau cael llambol o gwrando ar radio, mae newyddion yn popi mewn pob chwarter awr. Yn union. Dod ti'n syth yn ôl y reality, pryd ti just eisiau dianc weithiau, dydi? Ti'n absolutely iawn. Ti ddim eisiau reality weithiau, wyt ti? Ti eisiau iddio gan y newyddion, ti ddim eisiau'r hysbysebion, ti ddim eisiau'r un hyn gyneuon. Ti just eisiau neidio mewn i fywyd rhywun arall am chydig bach. A trwy wneud hynna, mae'n neud fi teimlo'n llai unig. Mae lot mwy o podlediadau Cymraeg di dod, ti'n gweld lot mwy yna wan. Y pod.com, dwi'n meddwl ydi, maen nhw gyd yn fanna. Maen nhw gyd yna. Davies, 2 flynedd diwetha, just loads yn dod. Maen nhw'n briliant, a maen nhw mor hawdd i wneud. Maen nhw mor accessible i allu wneud. A dwi'n meddwl bod pobl, sgyn pobl pwy sy'n siarad chwaith. Mae just yn neis i wrando ar unrhyw un yn siarad. Just cwmni a sgyrsiau. Ti'n sôn... clywed fi hun yn ôl fyna. Oedd ti'n sôn bod pobl di ymateb yn ôl ar ôl i ti siarad a rhyddhau digon. Nes ti gael bach o sioc o hwnna, bod pobl yn agor fyny, bod nhw di cael eu cyffwrdd gymaint gan y ti just yn rhannu bach o ti di hun? Yn bendant. Wel, yn gyntaf, oedd o pan nes i sgwennu'r blog i meddwl. Dwi'n meddwl rhyw 2 flynedd yn ôl falle. Oedd yr ymateb yn anhygoel, a hefyd pan nathon ni werthu'r Chris y T paid y bod ofn. Nathon ni, foolishly, nath Emma a Rachel a fi meddwl am y syniad yma i werthu'r Chris y T mwyn codi arian i meddwl. Ond nathon ni meddwl sut oedden ni'n mynd i werthu nhw. So oedden ni jyst yn gwerthu nhw ar cyfryngau cymdeithasol, so ar ffôns ni. So pobl jyst yn gyrru neges, like DM-io ni,
i brynu'r crys y tŷ. Ac oedd o'n briliant, a nath o godi loads o arian. Ond y peth nath really blowio fi away, sorry am y Cymraeg, awful, ond oedd y negeseuon o'n i'n cael, achos oedd rheswm, gyda pob un crys tŷ, oedd rhywun eisiau rhannu hefo fi, profiad neu rheswm pam oedden nhw eisiau prynu'r crys tŷ, bod gen nhw cariad oedd yn diodda o problemau iechyd meddwl, tad, mam, plentyn, ti'n bod, oedd o jyst yn anhygoel o'n i jyst yn teimlo'r fatha'r ton ma o, oh my god, diolch byth, gawn ni gyd please siarad amdano fo, a neud i please gwrando. Oedd pobl eisiau i pobl rando arnyn nhw, oedden nhw eisiau, oedden nhw just eisiau fi clywed stori nhw, fel o'n i eisiau i pobl clywed stori fi. Yeah. Mae'n gymaint o gysur, a mae'n gymaint o rhyddhad i ddeud o allan i rywun arall. So, o'n i'n absolutely blown away hefo'r ymateb. O'n i ddim yn disgwyl ymateb fel yna. O'n i dal yn meddwl, fydd pobl, cyd cyn iddo fi ddechrau siarad amdano fo, o'n i yn poeni, wel, falle wneith hwn newid agwedd pobl tuag ata fi. Os dwi'n onest ac yn deud be mae'r llais ma yn pen fi wedi bod yn deithau i peidio deud wrth neb, fel dwi'n deud trwy'r amser, mae fel byw hefo bully neu abusive partner sy'n deud, ti'n awful, ti'n hyn, ti'n llall, ti'n ddiog, ti'n byth, ti'n off, ti'n fam ofnadwy, ti'n boring, ti'n rhy lawd, ti'n rhy dawel, ond paid y deud wrth neb bod fi'n deud hwn wrth i ti, cos fydden nhw'n meddwl bod ti'n lunatic, fydden nhw'n meddwl bod ti'n mad, fydden nhw definitely ddim eisiau bod yn ffrindiau efo ti, os y ti'n deud hyn wrth pobl. So, ar y pryd, o'n i'n meddwl, falle fydd pobl, falle bod o'n iawn, falle bod y boi ma yn pen fi'n iawn, but I can't take it ar ben fi hun anymore. O'n i mewn lle, mae pobl yn gofyn i fi, pam nes ti sgwennu'r blog? Mae mor ddewr bod ti wedi dechrau siarad yn gyhoeddus, ond o'n i ddim yn teimlo'n ddewr o gwbl at the time. O'n i ddim yn ddewr, o'n i'n desperate. O'n i just, oedd o fel rhedeg i ffwrdd gen y person ma yn pen fi am 5 munud a deud, diolch am mae o'n deud hwn iddo fi, ydy o'n wir be mae o'n deud wrthai? A nath loads o bobl cysylltu nôl a deud, na, dio ddim yn wir, cos mae gynna i un hefyd, a mae o'n deud y pethau yna i fi hefyd, so he's not real, paid a credu yn y fo. Ac oedd o'n gymaint o rhyddhad. Yeah. Dwi'n dyfaru gymaint bod fi ddim wedi deud o 20 mlynedd yn ôl, 30 years ago, be bynnag. A dyna pam dwi'n trio neu gymaint o waith yn ysgolion o pethau, cos o'n i'n teimlo fel hyn pan o'n i'n yr ysgol. A tas y rhywun wedi deud fi, ti'n gwybod be, mae hwn yn normal, mae hyn yn hollol normal. So ni just di peidio gwastraffu gymaint o flynyddoedd ar ben fy hun. Ti'n deud bod ni'n dod o'r un ysgol, ti'n bod, o'n i jyst yn meddwl yn fy nodiadau dwi wedi gwneud fan hyn, i ddeud, fel, mae'r ffaith bod ti wedi rhyddhau y pod digon yn rhywbeth bys ni yn fy arddegau wedi elio gymaint ohono fo. Ti'n bod, dwi'n un peth, dwi efo'r un llais yn ymhen, yr un dawts o hyd, a nes i podlediad bwyta cysgu crio, ac yn ystod hwnna, sylweddoli bod fi wedi cael bach o problemau ar ôl rhoi genedigaeth efo mab, bach o post-traumatic stress ar ôl hwnna. Yeah. A o hwnna, o dechrau siarad, o dechrau datgelu yn ystod yr podlediad, fel y ti'n deud, ti'n anghofio bod pobl yn gwrando. Nes i cael yr realisation yna dwi'n because o'n i wedi cael gwestai i fewn i siarad hefo fi a Siôn yn siarad am ei post-traumatic stress hi, ac o'n i'n neist yn mynd, dwi'n dioddef o'r un peth. Ac oedd yna'n eitha ac ers hynny, mae wedi helpu, cos dwi yn hapus i siarad amdano fo. A nes i sgwennu wedyn i Cymru Few, nath nhw ofyn i fi sgwennu rhywbeth i gyd fynd efo. A just yn meddwl, fine, dim problem, na i wneud hwnna, dechrau sgwennu fo, oedd hwnna'n anodd. Yna'r peth anoddau dwi'n meddwl dwi wedi gwneud, oedd sgwennu fel awr. Ys ti yn y bendy hi yn dweud, a ti'n deud. Mae'n anodd gweld o mewn di a gwyn. Dwi'n meddwl bod o'n weithio deud o ar lafar fel yma. Ond pan ti'n sbio arno fo
ar bapur, mae yna rhywbeth rhwng, I don't know, mae yna rhywbeth anoddach amdano fo. Ti'n gwybod ail ddarllen, dwyt? Ti'n gwybod ail ddarllen a tweakio sgwennu fo'n gywir? Oes, ti'n mynd siŵr os ydyn nhw'n mynd i ddeall beth mae geiriau'n gallu swnio'n wahanol yn pennau pobl gwahanol yn dydyn. So mae'n beth mawr i wneud. Ond oedd meddwl hefo fi mor briliant bod nhw wedi just gadael iddo fi siarad yn iaith yn hun. Ti'n modd, fel dwi'n siarad. Ac oedd o just newid bywyd fi yn hollol. Absolutely newid bywyd fi just sgwennu'r blog cynt yna. Diolch iddyn nhw. Dwi'n meddwl ti rwan, dwi'n gobeithio bod ti'n sylweddoli faint o ti'n wedi helpu pobl hefyd. Cos dwi'n meddwl fod mae'n bendant o rhywbeth o ran, dwi'n meddwl os mae just yng Nghymru, ond dyn ni'n cael ein magu, o paid y sôn amdano, mae just gadael fod. Gadael fod, mae'n cei, fy'n ni'n ffain rhoi gwen, fydd pawb yn hapus. Ond dwi'n meddwl yn helpu, dwi'n meddwl ti a gwefan meddwl a pawb sy'n yng Nghymru wedi agor y drws, fel y ti'n dweud, i pobl fynd diolch byth. Mae rhywun arall. Mae rhywun arall fel nefyd. Dwi ddim yn od. A mae o'n normal. Mae o'n oce. A wneud hwnna yn helpu pobl wedyn i gallu just ymlacio a trio anghofio dim anwybyddu, ond just ti'n clywed ond ti ddim yn gwrando arno fo. Na. Dwi'n meddwl mae dal yna, ond ti'n dysgu i mynd, caid y gig. Actually... Ie, ti'n dysgu byw efo'r... Oed. Ond y beth ydi, o beth ydy ti jyst yn deud rwan, dwi'n meddwl bod rhaid iddi ti wedi dioddau o afiechyd meddwl ofnadwy, neu i wybod y teimlad yna o teimlo'n unig, neu teimlo'n wahanol, neu teimlo'n isel. Achos ar hyn o bryd dwi'n meddwl bod ni gyd, wel yn ddiweddar, neu yn y blynyddoedd diwetha, dyn ni gyd wedi cael yn bwydo hefo'r neges yma, bod rhaid iddyn ni teimlo'n briliant trwy'r amser, bod rhaid iddyn ni fod yn bod rhaid bod gennym ni'r goals yma, a bod rhaid bod ni yn teimlo'n briliant, a bod pob dydd yn briliant. Ydy hynna ddim yn naturiol i ni teimlo'n briliant trwy'r dydd pob dydd. Mae'n iawn i ni deimlo'n drist. Mae o as if yr unig emosiwn iawn ydy hapus. Ac wrth gwrs, mae yna loads o emosiynau. Dyn ni'n cael bod yn flin, dyn ni'n cael bod yn drist, dyn ni'n cael bod yn isel, ond mae o as if ydych chi'n gorfod batio hyn a'i ffwrdd. A dyna'r un peth dwi'n trio wneud hefo'n plant i rwan, ydy, achos nes ti taro arno fo, ydy bod pobl yn deud, bydd ydyn iawn, paid y siarad amdano fo, os mae un o'r plant yn dod ato fi, os mae Kitty'n dod ato ac yn deud bod hi'n drist neu yn crio, dwi'n trio'n rili galed i deud, i paid y deud, paid y crio, paid y teimlo'n drist. Dwi'n gorfod deud, ti'n crio, ti'n teimlo'n wael, wyt ti, pam ti'n teimlo'n wael, sut mae'n teimlo, sut mae hwn yn teimlo. A bod o'n oreit iddi hi teimlo'n drist weithiau. Mae rhaid i ni gyd teimlo'n drist weithiau. Ac os dyn ni'n derbyn hynna, mae o'n llai o, beth sy'n bod efo fi? Beth sy'n bod efo fi? Does dim byd yn bod hefo teimlo'n drist weithiau. Mae hynna'n iach mewn ffordd. Ydy. Yn bendant. Ond diolch yn fawr am siarad mor agored am pob dim. Dwi'n bendant yn feddwl mae'r podlediadau, mae Tara Bethan hefyd yn gwneud pod tebyg iawn yn dewr yn siarad am iechyd meddwl. Mae ei ffod hi, mae hwnna'n swnio'n rili od. Ond mae ei ffod hi hefyd. Dwi'n meddwl mae jyst dwi'n meddwl yr episod nes ti efo Caryl, oherwydd dwi'n dod o'r un ardal â chi. Dwi'n nabod Caryl cystal â chi, ond dwi'n nabod rhieni Caryl. A ti'n cael yr teimlad o, mae gosh, dyn ni gyd... Dyn ni gyd yn debygach na dyn ni'n sylweddoli. A dyna'r thing eto, am dyn ni'n dyddiau yma, dyn ni'n gweld pobl ar Instagram a Facebook, bynnag, mae bywydau nhw'n edrych yn briliant, a maen nhw'n edrych fel bod nhw'n cyflawni loads o bethau, bod popeth yn hawdd, ond wrth gwrs bod o ddim, wrth gwrs bod bywydau pawb ddim, dyn ni gyd lot debygach na dyn ni'n meddwl os bys ni'n onest, ti'n gwybod, bod ni gyd yn cael cyfnodau sydd yn anoddach, ydy pob dydd ddim yn briliant, a dio ddim i fod i chwaith, a mae'n ffain. Mae'n ffain.
I peidio cael diwrnod gwyliau pob dydd. Ti'n meddwl y cael dy roi yn y spotlight efo Eden yn... bod chi'n mynd i'r byd, mae pobl yn edrych fyny arnoch chi a yn gwylio beth ydych chi'n neud, bod hwnna wedi cael effaith, neu... Dwi'n meddwl, mwy na thebyg bod wedi cael effaith arno fi pan o'n i'n yn ei geiniau, ti'n meddwl, pan o'n i'n diolch byth, doedd ddim cyfryngau cymdeithasol yn y dyddiau yna, ond oedd pobl hefyd digon parod i weiddi pethau ofnadwy atyn ni, ti'n meddwl, ar y llwyfan o whatever, oedden ni'n darllen pethau cas oedd pobl yn deud, oedd pobl yn, you know, mae bod yn Eden wedi bod yn absolutely fantastic a dwi ddim yn mynd i gwyno amdano fo o gwbl, because it's my favourite thing, favourite lle fi yn y byd i gyd i fod, ydy pan dwi hefo'r genod yna. A dwi wedi cael amser absolutely fantastic a dwi'n mynd i ddal i wneud hefo nhw. Ond ti ond yn cofio'r pethau bach horrible mae pobl wedi deud yn dweud, a mae'n sticio hefo ti am spel. So erbyn ni Eden, nathon ni ddim gorffen, nathon ni just dechrau cael plant, ond erbyn diwedd y cyfnod cyntaf na, o'n i really'n meddwl bod pawb yn cysau ni. Cyn i ni wneud y tafwyl na fod yn ni nôl, oedd y dair ohono ni'n meddwl, ti'n meddwl bod hwn yn syniad da, cos pobl ddim really'n licio ni. Achos oedden ni just i cadw'r, ti just yn storio'r negyddol yn pen ti'n dweud, so mae hwnna mor annoying bod ni fel pobl yn neud hynna, ond dwi'n meddwl bod pawb yn neud o'n dydyn. Ond yn bendant rwan, dwi'n mor ddiol, you know, bysyn ni byth yn deud bod yn y spotlight, cos dyn ni ddim really, you know, dio ddim yn spotlight go iawn. Mae o'n lovely, ond dio ddim fatha pobl enwog. Ond be o'n i ddim eisiau hefyd i pobl meddwl, oedd bod fi ddim yn... Ar un llaw, o'n i ddim eisiau i pobl meddwl bod bywyd just yn whoop-de-doo, hapus, da-da-da-da, mae popeth yn great. Ac ar y llaw arall, o'n i ddim eisiau i pobl, o'n i'n poeni bod pobl yn mynd i feddwl bod fi'n actio pan dwi'n hapus, a dwi ddim yn actio. Pan dwi'n hapus, dwi'n dwi'n hapus. Achos pan dwi ddim yn hapus, pan dwi'n isel, fyswn i ddim ar y llwyfan yna. I can't do it. Ti'n gwybod beth dwi'n meddwl? So, o'n i ddim eisiau pobl feddwl, this non is an act, ar ôl i fi ddeud bod fi weithiau yn isel. It's not an act. Dwi'n genuinely yn y lle gorau yn y byd pan dwi'n gwneud hynna. Achos mae'n teimlo'n hawdd ac yn cyfforddus i fi. Dwi'n lot fwy cyfforddus yn canu ar llwyfan o flaen loads o bobl nag ydw i yn mynd i'r siop neu siarad efo pobl tu allan i'r ysgol, cos wneith hwnna really freaky fi allan. Cos dwi ddim yn gallu paratoi, dwi'n yn gwybod beth dwi'n neud. Hynna ddim yn neud sens i lot o bobl. Ond dwi'n gallu dreifio'r non sydd yn canu, cos dyna lle cyfforddus fi, ond dwi ddim yn gallu dreifio'r non sydd yn gwneud pethau hawdd pob dydd, sydd yn really frustrating, ond dwi'n di ffeindio'r ateb eto. Dim ateb. Dwi wedi chwarae fo hwn eto, dwi'n clywed fi hyn. Rwy'n stopio ffidlo efo'r weiar yma. Stopio bethau. Dwi'n dwylo fi'n brysur. A does dim o hyn dwi'n mynd eto. Na, maen nhw dal yn fyw. O'n i sôn wrth non ar y dechrau bod y blodau yn raddol disintegratio. Mae'r un yma wedi colli pob... Ond mae'r maen nhw yn brydferth. Diolch yn fawr. Peonies. Peonies. Fan mawr o peonies. Mae gennym ni cwpl o gwestiynau. Mynd ni nôl at Eden i cloi yn daclus neis. Cwpl o gwestiynau tu ôl i'r llen. Falle bydd y fans eisiau gwybod. Ac os ydych chi'n unrhyw arall cwestiynau, maen nhw eisiau holi hefyd. Cofiwch sgwennu nhw yn y chat. Fy'n ni'n dod atoch chi rwan. Chi'n cael gofyn. A na i ddechrau yr bel yn rolio, os dwi'n cael y cyfieithu yn afiach o'r Saesneg. Cwestiwn gyntaf. Mae'r 3 cwestiwn yma jyst yn cwestiwn am Eden. Mae unrhyw arall chi'n gofyn unrhyw beth ydych chi eisiau. So rhaid nhw bod yn Eden related. Pwy o Eden yw'r gweitha am anghofio geiriau? Dwi'n mynd i ddeud Rachel. Falle bod fi'n wrong, falle feidio. Mae hi'n eitha da. Ond, falle Rachel ar un yma. Hang him out to dry.
Beth yw dy hoff gan, Eden? I mean, right, wel, dwi'n really licio rhoi mi wyn. Dwi ddim yn gwybod pam, dwi just yn really licio canu rhoi mi wyn. And a groove bach neis iddo fo, one of the favourites. Dwi'n really enjoyo canu Gorwydd Gyda'i Nerth, achos mae pawb yn canu Gorwydd Gyda'i Nerth efo ni. A mae'n teimlo fatha event. Pan, dyn ni'n gwybod na dim ni really sy'n bia Gorwydd Gyda'i Nerth. It's a anthem song. Mae o fatha canu We Are the Champions, neu, ti'n modd, mae pawb hefo ni. Mae fatha bod mewn cor, mae fatha bod mewn capel. Dwi'n yn gwybod, mae just fatha bod yn, mae'n lovely. Dwi hefyd rwan, mae gen I thing bach newydd hefo paid y bod ofn rwan, oherwydd y crysa paid y bod ofn, a'r kind of ymgyrch a'r neges newydd sydd tu ôl I paid y bod ofn rwan. Mae gen I, mae di cael new lease of life, achos wrth gwrs, that's the famous one, a dyna'r un mae pawb yn kind of canu pan maen nhw'n gweld ni. Ac oedden ni'n gallu kind of mynd ar autopilot hefo paid y bod ofn am chydig. It's like, oh, well, ni'n gwybod, I could do this in my sleep. Ond rwan, dwi'n meddwl amdano fo mewn ffordd arall, achos dwi'n cofio y steddfod na yn Llanrwys pan oedd na fatha môr o paid y bod ofn o flaen, I crysa paid y bod ofn. Ac oedd o just yn mynd yn ôl at y meddwl thing, yn meddwl gymaint I fi, achos o'n i'n gwybod bod pawb di prynu'r crys tŷ yna achos mor brilliant, ac I fod yn agored am, ac I paid y bod ofn. So, I think that's the answer. So, ydy'r gan newydd sy'n neb fel ti di dod, ti'n meddwl? Oh my god, oh, well, do. Ofio mae can newydd. Dwi'n ofio mae can, ie. Dyn ni'n wedi cael cyfle I canu fo, eto. Dwi'n mynd unwaith dyn ni wedi canu fo yn y studio, ond nath definitely neges y gan yna. Dwi'n mor lwcus, a dwi'n gwybod bod fi mor spoilt, bod fi just yn gallu ffonio Caryl Parry Jones, like, a mynd, rhaid o'r can newydd, please. Rhywbeth am just fod yn hapus I fod yn tŷ. A just I fod yn falch I fod yn tŷ, neges really positive, a bod mae pawb yn ddigon, rhywbeth fel yna. Yeah, dim problem. Next minute. Ta-da! So, dwi'n mor spoiled, ond dwi'n really licio sut mae neb fel ti di mynd rownd ysgolion yn barod yma, a dwi'n gallu gweld plant bach yn canu fo, a dwi'n just yn meddwl, oh, ffantastig, dyna oedd y neges o'n I isio I fynd o gwmpas y lle, a diolch I Caryl, mae chi'n neud hynna'n bosib. Dyna dy slogan newydd chi angen rhan yw posteri plant I mynd yn y stafell. Sy'n neud fel ti. Stafell, dwi'n gallu meddwl wedi bedrwm. Stafell wely. Lloff, ie. Ond bys yna'n, dyna'r slogan. Dwi wedi bod yn meddwl neud o I fy mab, just cael. Mae o'n y fideo, yn dydi? Ydy, mae o'n y fideo. Nath hynny cymryd lot o ymdrech. O, perswadio. Like, just dawnsio! Erbyn fel oedran yma rwan, tua 6 mis lawr y lain, bys wrth I bod yn neud, ond 6 mis yn ôl, dal yn, come on! Falle bydd un arall. Falle bydd un arall cyn fy hir. Neb fel ti chwaith. So, y cwestiwn ola gen I fi, wedyn dwi'n mynd I mlaen i'r pawb arall. Beth yw'r can ti'n cysau performio? Fel Eden? Mae yna un sy'n eitha anodd. Gaf I trio meddwl rwan. Mae yna un lle does dim digon o amser. Falle twylla fi. Dim byd yn erbyn y gan. Dwi'n licio fo, ond mae yna lot o eiriau. A mae o'n mynd hefo'r choreography. Mae'n gymaint o choreography lle dyn ni'n mynd o un ochr i'r llall. Mae mhenni yn llawn dyma'r geiriau, ond lle dwi fod I gerdded rwan, a diolch byth bod fi yn y canol, cos dwi just yn sbio I un, dyn ni'n cadw'r ffordd ma. Dyna sy'n lwcus amdano fi, dwi'n eitha jammy. Mae'n kind of balance allan, cos fi sy'n gorfod cofio mwy o eiriau, cos weithio maen nhw'n neud oohs a ums. Ond hefyd, cos dwi'n y canol, dyda bod fi yn neud rhywbeth yn wahanol, mae'n edrych yn ffain, cos fi sy'n y canol. So dyda bod ni fod yn neud hwn, a dwi'n neud hwn. Mae'n okay, cos dwi'n y canol, I can get away with it. So, it balances out. Ond ie, gormod o eiriau. Eto, y rheol o tri, ti'n gallu bod yr un
sy'n neud y As long mistakes, as cos dwi'n mae'r canol. dwy arall. Ie, mae'n Saff. Ie, cyn belled y bod ti'n y canol. Os ti'n mynd i fod yn rhan o dri, aros yn canol, cos mae'n saff, a ti'n gallu mynd yn wrong ys neb yn sylwi. Wyt ti'n plentyn canol? Na, fi di'r babi. Oh, right. Yeah. So that goes that theory. Ond just o fewn pop grŵp Cymraeg, bydda'r un yn y canol? Bydda'r un yn y canol. Grych. Diolch, mae hwnna yn unig life lesson mewn rhywun aien, dwi'n meddwl. Yn bywyd. Mae di gweithio i fi, dwi'n 47 a dwi'n ffain. Gwych. Reit, dwi'n mynd i agor y llawr fel petai i unrhyw un arall. Dwi'n nervous rwan. Mae yna botwm, a gallwch chi bod yn hen ffasiwn a jyst rhoi eich llaw i fyny fel hyn, os ydych chi eisiau. Neu mae yna botwm rhywle, reactions, ydych chi'n gallu rhoi llaw i fyny, raise hand. Ond os ydych chi eisiau just bod yn hen ffasiwn, os dwi'n colli rhywun, lowri os ydych chi'n gweld rhywun, dwi'n mynd i scrollio trwy chi. Unrhyw gwestiwn. Mae yna gwestiwn yn y chat gan Catrin. Na i ddarllen y mas nawr. Gan bod ti bellach yn byw yn y gorllewin, wyt ti'n considero dy hun yn hwntw a unrhyw gyngor i gog sydd wedi symud i'r de? Sy'n ddim yn gallu considero fy hun yn hwntw. Dwi'n caru'r lle, ond dwi ddim yn meddwl bod fi wedi deall dy iaith digon da i fod yn fully fledged hwntw eto. Dwi wedi dod ymlaen yn really dda. Dwi'n gallu deall nhw, weithio dyn nhw ddim yn gallu deall fi, ond dyn ni'n gallu cyfarthrebu rywsut. Ond, sy'n ni yn deud bod sy'n ni ddim eisiau byw yn unrhyw le arall rwan. Fan hyn byddai rwan, achos dwi'n absolutely caru'r lle. Ond mae'n weird sut mae'r plant i gyd hefo acenion gwahanol. Mae'r hynna hefo acen gogledd clwyd fel fi. Mae'r un yn y canol, rhywle yn y canol, a mae Kitty yn fwy o fan hyn, achos hi sydd wedi gwario rhan fwy o'r amser yma. So mae gen i sort of mixture o plant o'r ardal. Dwi'n yn gwybod pwy di'r hwntw mwyaf. Wel, Iwan, obviously. Fully fledged. Ond, dwi'n caru fan hyn. Fan hyn fyddai. Ail hanner y gwestiwn, oes gen ti cyngor i rhyw gog sydd wedi symud i'r de? Cyngor. Just stickiwch ati a newch chi ddod i deall beth sy'n mynd ymlaen. Achos i ddechrau, pobl yn un clywed oedd, a wedyn falle rheg ar y diwedd. Dwi'n yn siŵr os ydych chi'n bod yn agresif, a ydych chi'n mynd edrych yn agresif, ond mae'n swnio'n agresif. So, ond bys ni'n deud, just stickiwch ati, keep calm, a nawn nhw ddod i ddeall ti erbyn y diwedd. Maen nhw wedi dod i dderbyn fi, dwi'n meddwl, erbyn hyn. Mae'n alright. Dwi lawr yma ers 8 mlynedd, dwi'n credu dyma yn union beth mae staff y fenter yn clywed pan o'n i'n siarad i ddechrau, ac oedden nhw jyst yn clywed, a rwan yn y bach fel, Dwi'n deud nawr, weithiau. Dwi'n deud nawr, a dwi'n cysau fy hun am ddefnyddio nawr. Dwi ddim yn neud o hyn. Emma'n neud o trwy'r amser, a dwi'n sbio ni like, what did you say? A Rachel yn deud, gyrru. Beth ti'n deud gyrru? Dreifio? Streifio, yna? Ti'n deud dreifio? Dwi'n dreifio. Ti di newid, Rachel. Ti di newid. Dwi wedi cael gymaint o'r geirfa di mwsio mewn i'm hen. Dwi'n anghofio beth sy'n reiddiol, gogleddol, a beth sy'n reithio. Heblaw am nawr a rwan. Nawr, ti'n mynd deud lan? Oh gosh, ond mae fy mab wedi dechrau canu, cos mae'n mynd i cychmeithrin. Ti'n mynd i gan lan a lawr, lan a lawr. A yn tîm rygbi ni, dyn ni'n gofyn mynd barod, lan. A dwi yna mynd barod, fyny. A dwi ddim yn, fyny. Oes unrhyw un arall efo cwestiwn? Pa priswyl. Mae'ch cyfle chi ofyn rhywbeth ydych chi wastad wedi eisiau gofyn. Gai ofyn y cwestiwn on. Oedd anodd i recordiau material newydd cyn y lockdown? Oedd,
ofnadwy o anodd, ond nathon ni llwyddo just mewn pryd, just mewn pryd. Gathon ni fynd, mae gen Steff, dyn ni'n recordio'r cyneuon hefo Steff yn yr egin yn Caerfyrddin, so ddim yn rhy bell i fi, ond oedd o yn definite last minute. Gawn ni sgwisio hwn i fewn rwan cyn i'r lockdown nesaf, achos o'n i'n clywed bod o'n digwydd, a doedd Caryl ddim hyn wedi gorffen sgwennu'r gan yn iawn, ond oedd o just yn mater o, right, mae'n hwyr yn y nos, mae rhaid i'r dair yn ni just trefeilio yna rwan, mae Caryl yn mynd i orffen o, mae hi'n mynd i orffen o yn y studio, cyn iddo chi gyrraedd, hefo Steff, oedd o'n real, like, last minute blast. Ond nathon ni wneud o, rywsut, a dyna'r tro cynta a gola i ni canu'r gan. Dwi'n methu aros, wel, dwi'n methu aros i canu fo'n fyw, achos fydd hwnna'n, ond, dyna'r unig tro dyn ni wedi gallu actually performio fo hyd yn hyn, ac oedd o'n gymaint o rush, ond oedd o hefyd yn noson, absolutely, I mean, dyna, dwi'n mynd i ddeud hwn rwan, a mae hwn yn swnio'n awful, dyna oedd highlight Nadolig fi. Oedd o fatha parti Nadolig, achos oedd y dair ohonyn ni, a Caryl, o Steff yn brysur, yn tweacio popeth, ac oedd y dair ohonyn ni'n eistedd ar y llawr, just mewn corridor, hefo just te, ac oedd o yn well na unrhyw parti Nadolig sy'n ni wedi gallu mynd i. Just bod mewn corridor, hefo'r dair yna. Magical. Dyfryd. Mae'n swnio fel dechrau'r tro gyntaf chi ganu efo Caryl, pan o'ch chi just cael eich, reit, ddech chi'n band, dyma'r can, ewch chi performio. Yeah, stick yourself together, a wedyn, yeah, falle dyna'r formula. Munud ola. Panics. Motto bywyd. Yeah. Cerwch amdani. Squeeze it in. Cwestiwn arall, os unrhyw arall o fi'n, cyn bod fi'n gofyn cwestiwn... Na i ofyn rhywbeth yn sydyn, a falle rhywbeth bach mwy difrifol ar ôl y cwestiwn yn rili doniol a hwyrus yna. Ond fel o Beth yn sôn, o'n i jyst eisiau diolch i ti am bod mor agored hefyd am yr heriau ti wedi gwynebu ac yn y blaen a'r treswm tu ôl i'r podlediadau. A ni jyst eisiau gofyn, a rhywbeth falle ti'n cael lot o sylw, ond ti'n meddwl bod na rhywbeth ynghylch bod yn ferchyn neu'n fenywod a jyglo o safbwynt gweithio, bod yn fam, a trio cael y pethau yna i gyd yn iawn, yn frwydr meddyliol i ni gyd mewn ffordd, a bod hwnna'n ychwanegu. Ydy, yn bendant. Mae'n debyg i be o'n i'n deud, does dim rhaid iddo chi fod wedi dioddau hefo problemau iechyd meddwl difrifol. I wybod y teimlad na o'r pwysau, dwi'n bendant yn meddwl. Dwi'n edrych yn ôl at pan oedd yn mam un magu ni. Doedd dim y pwysau yna, dwi'n mynd deud bod o'n hawdd i mam, cos oedd hi'n gweithio trwy'r amser. Ond doedd dim y pwysau yna rwan mae rhaid iddyn ni feddwl am sut dyn ni'n bwydo nhw. Dwi'n gwybod bod hwnna'n swnio fel bod mam fi ddim wedi bwydo fi'n dda. Ond nathon ni cael yn dwy'n i fyny ar crispy pancakes a, bwyd o ddim really'n bwyd. A dwi'n all right. Ond rwan, dyn ni'n cael gymaint o guilt os dyn ni ddim yn bwydo nhw'n iawn, os dyn ni ddim yn cael digon o veg pob dydd, os dyn nhw ddim yn llwyddo, os dyn ni ddim yn mynd â nhw i'r clwb yma, os dyn nhw ddim yn gwneud gymnastics, mae'n gymaint o bwysau yn ni'n gwneud popeth yn berffaith ac i beidio wneud hyn, peidwch yn wneud hyn, peidwch yn siarad fel un efo nhw, gnewch hwn. Mae gymaint o cyngor trwy'r amser fel un, a gymaint o information trwy'r amser. Os oes ti'n cymryd popeth on board, ti'n dreifio dy hun yn nuts achos ti byth yn mynd i cyflawni popeth, ti byth yn mynd i ticio'r to-do list yna. A ti'n teimlo'n wael bod ti'n gweithio, fel ti'n deud, doedd nain enghraifft ddim yn poeni, oedd hi jyst yn aros adre i edrych ar ôl y plant, neu oedd hi jyst yn neud, pan dwi'n deud just yn edrych ar ôl y plant, mae hynna'n thing masif hefyd yn dydi, achos ti ddim just yn edrych ar ôl y plant, mae hynna'n job masif yn ei hun. A wedyn, os ti'n neud hynna, wedyn ti'n teimlo'n wael bod ti ddim wedyn yn mynd allan i gwaith fatha merched eraill. Dwi wedi gwneud o'n hun pan dwi wedi cael cyfnodau pan dwi ddim wedi gweithio gymaint.
dwi'n gweld yn ffrindiau fi'n gweithio, a dwi'n meddwl, o, dyma cwbl dwi'n gallu neud ydy eistedd adre a neud y golchi a llnau'r tŷ yn dydy. A mae hynna'n job anferth. Ac ar y llaw arall, pan dwi'n cael cyfnodau pan dwi'n gweithio, ac yn gweithio i ffwrdd, dwi'n teimlo'n wael, wel, pwy sydd dyle fi ddim fod fan hyn, dyle fi fod adre yn llnau'r tŷ ac yn gofalu ar ôl y plant ac yn gwneud yn siŵr bod gen pawb socs glan. So ti ddim yn gallu ennill really mewn ffordd, wyt ti? Dwi'n meddwl bod y disgwyliadau dyddiau yma gymaint mwy, ac eto fel o'n i'n deud, i pawb fod yn hapus trwy'r amser, ac i cadw'r plant yn hapus, a chi'n hapus, a dyn ni ddim yn mynd i fod yn hapus trwy'r amser, os bys ni jyst yn derbyn bod o'n okay i beidio bod yn hapus, ac i beidio cael, a don't get me going ar aroliadau, a how come rwan, yn dyddiau fi, it was a, b, ec. Pwy sydd wedi inventio as yr enwog, dwi ddim yn gwybod, achos dwi ddim yn... Be? Right, ti'n deud bod dyma'r top. Ond os ti'n... na, dim dyna'r top. Actually, mae top arall. What's that about? Di hynna just ddim yn dig. A mae plant dyddiau yma, dwi'n gwybod ffrindiau sydd wedi cael... Mae'n canlyniadau, aroliadau mawr. A mae'r plant yn gutted os dyn nhw ddim yn cael... Os maen nhw'n cael a dim as yr enwog. And I'm just like, what? When did this be a thing? You know? So, yeah, mae hynna, dwi'n meddwl bod dyddiau yma, mae yna ychydig bach o straen extra o ran byddwch yn brilliant trwy'r amser. Dio ddim yn ddigon i teimlo'n ddigon, and that was part o'r y podlediad. Mae digon yn brilliant. Digon da yn brilliant. Mae cwestiwn arall yn mewn gan Manon. Beth fydde ti'n dweud wrth dy hun yn ifancach? Ti'n ni'n deud, ti'n gwybod byn, ond ti'n alright. Please paid yn meddwl bod ti'n weird. Please paid yn meddwl bod ti'n weird a bod ti ddim yn cael siarad a bod ti ddim yn cael bod yn ti. Paid yn meddwl bod ti'n weird cos ti'n swill. Mae hynna'n ffain. You know, pobl yn deud, ti'n mor swill, mae hi mor swill, as if oedd yn rhywbeth gwael. Ac oedd hi'n teimlo'n wael am hynna am blynyddoedd. So ni'n dweud, mae'n ffain iddo ti fod yn dawel. Mae'n ffain iddo ti fod yn fwy rhywbeth neu yn lla. Diolch. Diolch. God, dwi'n edrych yn awful. Mae'n edrych yn awful. Dwi'n mor sorry. Ond mae rai fi wneud yr rwan er mwyn... mae'n rai, okay. So ni'n deud, mae'n iawn, dim rhaid iddo ti fod yn fwy yn non yma neu yn llai yn non yna. Mae'r non wyt ti yn ffain fel ydy hi. A please siarad efo rhywun. Please dyda wrth rhywun bod ti'n teimlo fel yma. Achos bys rhywun arall wedi dweud, a fi. A bys wedi dafio lot o blynyddoedd o teimlo'n unig. A bys ni'n licio rhoi hug iddo hi a dweud, ti'n alright. Ti'n alright. Mae'n cyngor gwych, dwi'n meddwl. I pasio ymlaen rwan i'r pobl ifanc sy'n gwrando ar dy podlediad a bod ti'n dweud bod ti'n neud mynd mewn i ysgolion. So dwi'n meddwl mae'n cyngor da iawn i clywed. Dwi'n meddwl bod o'n cwestiwn rili da i ni gyd gofyn i'n hunan pob hyn a hyn, achos dwi'n meddwl bod o'n peth rili dda weithiau i siarad efo ti dy hun fel plentyn. Achos dwi'n neud hynna yn eitha amal, to be all hippy-dippy amdano fo. Dwi'n sort of mynd, ti'n alright, non, dwi'n really sorry bod fi wedi siarad efo ti fel hyn. Dwi'n really sorry bod y llais yma'n siarad efo ti fel hyn. A gofalu amdano fi'n hun, fel dwi'n gofalu ar ôl ym mhlant i. You know, cos dwi'n plentyn, dwi dal yn plentyn i rywun hefyd, ac yn heiddi'r gofal yna hefyd i fi'n hun. So, I think we should all do that i ni'n hynna. Gofalu ar ôl ni'n hynna. A hygio ni'n hynna. Dyna lle ni gyd wneud hwn rwan, te. That group, little hug. Group hug. Dyna dwi'n erch ymlaen, yna dwi'n gweld pobl eraill cael hygio eto. Bydd o'n neis yn byd. Cael rhoi hugs eto. Wel, diolch yn fawr iawn, Non. Wedi bod yn hyfryd cael sgwrs efo ti. A diolch am ddod i fod yn rhan o'r Gwyl Philly Fest. Mae wedi bod yn absolute pleser. Dwi wedi really mwynhau ni. Diolch yn fawr iawn i chi am ofyn. Croeso. Ac dwi'n sylwi bod ti ddim rili wedi cael cyfle i yfed dy wyn, so bydd ti... O na, dwi'n really sorry bod Iwan di dod. Ac mae'n neud fi edrych yn awful.
ddim fel na mae bywyd normal fi, honestly. Dwi ddim jyst yn eistedd yma mewn carafan efo Iwan yn fi efo gwyn trwy'r dydd yn os. Seriously, this isn't how it goes down, guys. Mae hwn yn dechrau sitcom eitha tad, dwi'n meddwl. Just yn eistedd efo rhywun just yn pasio gwyn. The shame. Sorry, Well, guys. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno hefo ni hefyd. Ie, A diolch yn fawr mwyaf i Non. Bydd hwn i wylio eto, os ydych chi digwydd bod eisiau gwylio fi a Non yn sgwrsio eto. Bydd o'n mynd ar ein gwefan ni y fori ar ôl i fi golygu a rhoi gyd fyny yna. Felly, mwynhewch gweddill eich nos Wener. Ie, mwynhewch. Siwr bod chi'n mynd i gael cyfle i wylio. Na ni checio Gwyneth, ydy'r sgôr yn... Oes sgôr trwy'r eto? 0-0. Oh, Let's just go over to Gwyneth Davis for the results. Ie. Dyna ni, so felly dyw e ddim yn gyffroes iawn ar hyn o bryd. Thank you very much, Gwyneth. Over to you, Bethan. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Felly, hwyl fawr pawb. Na ni Diolch. weld pawb. Ie, diolch yn fawr. Tara.